Okay. لا لا مش وقتك، مش وقتك. الله يلعنك، الله يلعنك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد وهزرتين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب لعبة Rise of the Tomb Raider. اللعبة قديمة شوي بس أنا ما صح لي ألعبها من قبل، حبيت إني أجربها معاكم وألعبها لأول مرة. إذا عجبتكم اللعبة اكتبوا لي تحت في التعليقات إذا حابين نعملها سلسلة بالقناة. بدون ما نطول أكثر لا تنسوا ال like، وما عليكم من صوتي لأني مريض، وبس استمتعوا. Okay، هاي قبل أسبوعين يعني. إيش صار قبل أسبوعين؟ It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. مين هذا شايفه أنا؟ The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. مين هم هذول؟ Trinity. Trinity. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. هذا أبوها اللي قاعد بحكي. مين؟ وين راح هذاك؟ أبوها مسجل شريط وقاعد تحكي فيه، بس كان في واحد هون بالغرفة. أقول من ال Trinity هذا اللي كان يحكي عنهم. ما كان لحق يفتح الشباك وينط هذا. Okay، شكله ما طش. It's me, Anna. Oh God, I'm so sorry. توقعت What are you والله. doing here? I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company. More lies. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? I think I found the tomb. هاي You أختها يعني؟ can't be serious. The myth of the prophet is real. Dad was right. Lara, your father was unwell. No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. I would have married him if he'd asked. أو أمها. But he was a broken man. I don't want to see you end up like him. But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Syria? Oh, Syria? God, Lara, no. This is madness. Get your life sorted. Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. I saw something. Something I can't explain. Now I understand what Dad was going through. It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the prophet's tomb, Anna. Okay، راح نروح سوريا، على سوريا، سوريا. نستكشف القبر. قبر ايش مش عارف، ولا يا العقرب. We're heading into a war zone now. We better be sure about this. We're close. There should be an oasis in the canyon just ahead. You're wasting your time. There's nothing out here. Just keep driving, please. It's your money. ولا Something isn't right. Oh, that's just local militia. ان شاء الله يكون You ايش told طبيعي. someone, didn't you? They Oh. paid better than you. اوح يا الكلب. Shit! They weren't supposed to shoot at us! Get us out of here! Shit! Shit! قال دفع اكثر منك قال. No, no, no! روح قتلوه. تستاهل يا كلب. الله لا يعطيك العافية. قرايب وصلنا وصلنا، بس خذ الجهاز. الله لا يعطيك العافية. هذا ايش النازل بنزين هذا؟ لا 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 امسك امسك. لا ليش تسكت؟ Okay. No turning على حدود سوريا احنا. It has to be here. وين نروح؟ لا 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 توقعيش. صح صح، الله يرضى عليك. صح ماشي هيك. There was something in Dad's research about this. It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest. Okay. لا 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 ايو. لا فوق. مش مجال هيك. منين اجي؟ معقول من هون؟ بس فيش هون مجال. لفوق. Okay. Something's here. Could this really be it? ايش الضوء هذا الحلو؟ Incredible. Some kind of marker. Can't quite make out the translation, but this word. Prophet. This is it. Dad was right. Okay. What? Q. Okay. He's نترجمها. shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this. ما في شيء هون. It's some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. He led his followers through the desert to the oasis. شو دخل الإغريق طيب؟ Okay. يا ساتر، كل جسمها A دم. secret entrance. مدخل سري. okay damn. It's amazing. If only Dad could have seen this. Damn يا جماعة والله منظر رهيب. Q ايش نسوي هيك؟ نروح هناك يعني؟ بس من وين؟ لا غلط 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 غلط. okay okay معلش يا جماعة. كيف جنب؟ من هون يعني؟ ايوه برضه مش عارف. okay لا اطلع فوق ينط. صح هذا اي للسقوط. بعدين ليه يا رب ما يشوفوني. لا تكفين. لا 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 بالغلط شطفت شطف البنت. رح تعاني معنا يا لارا معلش. Calm down. Nice. توقع على راسي. راح لحالي اكملها. شو قلت لكم راح تعاني معنا؟ الله يكون بعونها. Okay nice. راح انط نطي. Okay بتوصل لهناك صح؟ Okay نطلع فوق. The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis. Okay. لا لا مش وقتك مش وقتك. الله يلعنك الله يلعنك. مش في عقارب. هذا قلب فيلم رعب هذا، كيف دخل في فمه. كيف؟ صباح الخير يا حاج. There was a battle here. Armed soldiers against religious pilgrims. The Order of Trinity. كمان كمان. يا ساتر كيف؟ يقول لك كان في معركة هنا. من هون طريق. نشوف هاي نقدر نقرأها. Yep. The Prophet slain by the Order of Trinity. هي ضوت هسه الضوء اشتغل. Okay ايش في؟ لا معي فرد والله صدق. ايش في؟ شو الفخ يعني؟ زي ما يكونوا حاطين فخ إذا حد يقرب. They're blasting their way in. اوه امسك فيها هاي ولا ايش؟ كيف بدي اطلع؟ Okay وقعها. بس برضه شو الفايدة؟ نرفع، اتوقع نرفع منسوب المي. Let's hope this works. بسرعة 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 بسرعة. Yep تفكير رائع هذا، ما الله علي. Okay ما تتحرك ولا. قلتم يا جماعة المكان كله فخوخ. ايه من الارض عندي، ما تخافوا. ايش اسوي ايش اسوي؟ يا جماعة من وين اجت كل المي؟ انقطع نفسي عنها. شربت نص المي، الله يكون بعونك. Okay okay اطلع اطلع. يا ساتر. Stunning. We made it, Dad. هون. وين نروح؟ Got to find a way to get up higher. Okay. Maybe I can raise the water. اتوقع نكسر الباب هذا ولا؟ نطلع هون. Yes الجماجم. راح بوصل انا. Yep okay اكيد مش هذا اللي كان لازم يصير. لا لا غلط. صح. هاي راح تقع هاي صح؟ لا. اوح الله يعطيك العافية. قصدك السر ليش نطت عليها؟ ابعد ابعد. Okay nice. Okay وين نروح؟ صوت ناس. وين نروح هنا؟ هاي nice. ان شاء الله اكون ماشي صح، مش عارف والله. Okay باي مخزقين وتخزيق. نطي يا ساتر شو عاملين بالناس. هون في كمان فخ صح؟ روح روح روح. اهو اطلع. ايش اسوي؟ يا ساتر يا العظام. Got to raise the water. ممكن نرفع منسوب الماي. اتوقع لازم ندخل من هذا الباب صح؟ اتوقع هيك صح، مفروض يعني. هون هون خليك ماسكة. okay nice. اطلع فوق هاي صح؟ ايوه يا ساتر. لا امسكي امسكي. مش موت، فكرته غلط. okay هذا مين؟ راح فاضي. It's empty. No, no. What did I miss? Hey, it's down here. قول لي. مين هذول؟ من مكانه هم ضدي. Set the charges. The Prophet's tomb. After all this time. And the artifact? Inside, God willing. وين راحت لارا؟ Open it. Carefully. احنا كنت خبط جوا. Be extremely dangerous. راح. ما كانوا شايفينها فوق. You're a smart woman. I suspect you already know. Trinity. Where is the artifact? I don't know what you're talking about. Don't play games with me. You led us to this place. Look, it was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact. هذا من الترنتي شكله اللي كان يحكي عنهم ابوها انه العصابة. ايش هذا؟ Get down! اروح. طلعت فترة. لا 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 لا. يا حبيبي. خليك على اعصابك اللعبة هاي يا ايه ايه ايه. دقيقة ما تكفي تكفي. ايه هاي ليش العلامة هاي كمان؟ okay بس شباب هون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكون اللعبة عجبتكم والفيديو عجبكم. إذا بدكم نكمل هاي اللعبة نعملها سلسلة بالقناة يعني، اكتبوا لنا تحت في التعليقات ولا تنسوا ال like وبس. مع السلامة.